Late nambat 87. Pasian khuapi minthang. Mual siangtho tungah ama phuhsa khuapi om hi. Topa in Israel gam mundang khempeuhte sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Pasian khuapi aw, na minthanna teng hong kigengen hi. Kei hong theite lakah Egypt le Babylon ka hel hi. Philistia, Tyre le Ethiopia-te zong kihel a, hihte pen hua lai mah panin a piang ahi hi, kici ding hi. Zion tawh kisai-in ahih leh minam khempeuh ama sung pan a suak ahi hi, kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Sangpenpa mahmah in amah kipsak ding hi. Topa in hihte pen hua lai-a suak ci-in minam khempeuh ciamtehin a gelh ding hi. Tua sunga teng mite in, kote lungdamna khempeuh nangma sungah om hi, ci ciat ding uh hi.